Ekuseni Nkosi siyathoba phambi kwakho. Sizothi akekho uNkulunkulu onjengawe. Sizothi akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Sizothi wena Nkosi ufanele udumo. Sizothi wena Nkosi ufanele ukukhonzwa. Kubo bonke oThixo akekho njengawe. Nakuwo wonke amagama, nakuwo wonke ama-altar. Igama lakho Nkosi likhulu liphakanyisiwe. Siyakubonga Baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Sizothi Baba udumo lukufanele wena wedwa. Nezibongo Nkosi zifanele wena. Bayede ngonyama yezulu. Bayede uNkulunkulu woNkulunkulu. Bayede wena ongaguquki. Bayede wena omile kuze kube phakade. Siwunyama uNkulunkulu wena unguNkulunkulu. UnguNkulunkulu wenyama yonke somandla. Akukho Baba okukwehlulayo wena. Sisondela kuwe Baba nangaleli hora ukudumisa nokubabaza igama lakhe elihle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Cela shayela uNkulunkulu izandla. Haleluya. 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 Jesus, haleluya. Singahlala phansi bazalwane. Angithathele lithuba ekuseni ngibingelele ubaba umpostoli, ngibingelele umprofethi umama, ngibingelele umfundisi umthalane, ngibingelele ama-elders, deacons, ibandla likaNkulunkulu elikhona namhlanje ekuseni egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu nangalolu suku asiphe lona, usuku luyisipho uNkulunkulu asuke esiphe sona. Haleluya. Ngoba ngeke silubambe ngamandla ethu sithi siyovuka. Kusemseni kaNkulunkulu lokho bazalwane. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane kulolu suku. Ngicela siye ezwini likaNkulunkulu. Namhlanje siye encwadini kumaHebheru 11 uverse 6. KumaHebheru 11 uverse 6. Ngiyocela ungifundela. Kodwa ke ngaphandle kokukholwa kulukhuni ukumthokozisa, ngokuba lowo ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona, nokuthi uyabavuza labo abamfunayo. Haleluya. Amen. Ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa. Amen. Haleluya. Amen. Ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa Yes, Lord. ukuthi uNkulunkulu ukhona. Haleluya. Amen. Uma usukholwe kanjalo bese ke uNkulunkulu eba ngumvuzi njengoba umfunile. Amen. Haleluya. Amen. Ngamanye amazwi akwenzeki lutho uma ungakholiwe. Yeah. Into ebizayo ukuthi kubiza ukukholwa kwethu bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Njengoba sikhona namhlanje ekseni abantu abazophuma nomvuzo abantu abakholwayo ukuthi uNkulunkulu ukhona. Haleluya. Amen. Abantu okuyoguquka impilo zabo abantu abakholwayo ukuthi beze kuNkulunkulu okhona. Haleluya. Bese njengoba sikhona bazalwane uNkulunkulu bese yasivuza njengalokhu simfunile uNkulunkulu. Haleluya. Kubalulekile bazalwane ukuthi masiza kuye sikholwe nguye. Haleluya. Ngoba ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Haleluya. Uma nje uzile nje njengokujwayelekile kunezinto ezingajwayelekile uNkulunkulu ayilethile. Haleluya. Eyifuna abantu abazomkhola uNkulunkulu. Ukuthi Nkosi njengoba sengikhona sengifikile. Ngiyazi uNkulunkulu isimo sami uzosiguqula. Ngiyazi uNkulunkulu impilo yami ayizukuphuma ifana. Ngiyazi uNkulunkulu lento engihluphayo njengoba ngingenile wena uNkulunkulu uzongenelela kuyo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kubiza ukukholwa kwethu bazalwane ukuthi mase sikhona sikhonza uNkulunkulu bazalwane sikholwe ukuthi ukhona. Amen. Nasekuseni ukhona uNkulunkulu phakathi kwethu. Lord. Nasekuseni bazalwane ukhona uNkulunkulu phakathi kwethu. Yes. And uNkulunkulu bazalwane uzokwenza ummangaliso phakathi kwethu. Ufuna nje abantu, ufuna umuntu ozokholwa bazalwane. Ozothi ngiyazi ukuthi wena uNkulunkulu khona. Ngiyazi ukuthi wena uNkulunkulu phakathi kwethu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abangqondo injalo. Lord. Abangezi ngokujwayelekile. Amen. Bese lithi izwi laNkulunkulu ngokuba anizange entabeni ephathekayo. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Kodwa nize kuNkulunkulu ophilayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ongumehluleli wabo bonke phambi kwezigidigidi zeingelosi. Lord. Njengoba sikhona bazalwane siphambi kukaNkulunkulu. Amen. Bese lithi kokholwayo konke kungenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Kokholwayo konke kungenzeka. Hallelujah. Njengoba bazalwane sikhona kubiza ukukholwa kuphela. Ukuthi wena uNkulunkulu khona phakathi kwethu. Hallelujah. Angazi isimo sakho sithini kodwa kubiza ukuthi ukholwe. Ukuthi uze kuNkulunkulu ophilayo. Amen. Uze kuNkulunkulu wenyama yonke. Lord. Uze kuNkulunkulu ongehlulwa yilutho. Lord. Lo nkulunkulu oze kuye uyena owazi ukubunjwa kwakho. Amen. Uyena uNkulunkulu onamacebo amahle ngokuphila kwakho. Amen. Kodwa kubiza kufuna abantu abazokholwa bazalwane. Amen. Ukuthi njengoba siphambi kwakho Nkosi wena uyasazi. Akukho uNkulunkulu okukudidayo ngeimpilo zethu. Ozayo kuNkulunkulu. Umele ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Amen. Siyakholwa yini namhlanje kuseni? Siyamkholwa yini uNkulunkulu namhlanje kuseni? Uzongenelela kuleso simo sakho. Kukhona into uNkulunkulu azoyenza empilweni yakho. Noma ngabe unahlobo luni lwenkinga kodwa uNkulunkulu uthi ungumvuzi walaba abamfunayo. Hallelujah. Lezi zinto ezisihlulile uNkulunkulu unamandla uma siza kuye. Okusipha amandla bazalwane. Okuba ngamaqhawe noma sibukeka sibuthakathaka. Uthi uNkulunkulu ozayo kuye. Umele ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona yena uNkulunkulu. Nokuthi futhi uzokuvuza njengoba umfunile. Umvuzo wethu phakathi kwethu bazalwane. Hallelujah. Lento ekuhlulayo nento eyinkinga iphakathi kwethu bazalwane. Ngoba uNkulunkulu lo bazalwane osaziyo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Njengoba sikhona ke ngibona izandla ezikholwayo. Hallelujah. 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 Uthi umhlabeleli kholwa. Sengathi ungasondela kumakhelwane umqinisekise. Jesu. Tshela umakhelwane ukuthi akakhona. Tshela umakhelwane umtshela ukuthi akakhona. Kholwa. Kholwa. Uma ukholwa ngoJesu. Uma ukholwa ngoJesu. Konke kuyenzeka. Hallelujah. Lento nengqondo yakhe ethi mayicabanga ibona ukuthi hayi, mina ngeke kwenzeke. Kodwa kubiza ukukholwa kwethu ukuze kwenzeke lezi zinto. Kubiza ukukholwa kwethu ukuze impilo yethu iguqulwe, bazalwane. Haleluya. Kufuna abantu abazokholwa uNkulunkulu, abazoma baqinisekise ukuthi impela lo nkulunkulu siyamkholwa, lo nkulunkulu esihamba naye. Haleluya. Kufuna abantu abazoma bengagudluki okholweni lwabo. Haleluya. Abazoqinisekisa bathi impela lo nkulunkulu uNkulunkulu wezimanga, uNkulunkulu owenza izinto zenzeke uma nje sikholwa, bazalwane. Haleluya. Lo nyaka ka2025 ubiza ukuthi sihambe ngakho ukukholwa kwethu. Haleluya. Kubiza ukuthi sihambe nje ngokukholwa. Yes, Lord. Ngoba konke kokholwayo kuyenzeka. Ngokuba kukho lutho lungenzeke kuNkulunkulu. Kubiza ukuthi singabheki eceleni, sibheke uNkulunkulu, ngoba kuye konke kuyenzeka. Haleluya. Uma sikholwa nguye, ozayo kuye kubiza ukuthi akholwe ukuthi ukhona. Njengoba sikhona sihleli phansi, kubiza ukuthi sikholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu, and lo nkulunkulu uza nomvuzo weimpilo zethu. Kukhona izinto uNkulunkulu namhlanje azosenzela zona, kukhona izinto kulonyaka uNkulunkulu asiphathele zona, kodwa kufuna uhlobo lwabantu oluzokholwa. Haleluya. Uma ngicela ungifundele uverse 11 kuyo lencwadi. Ngokukholwa naye uSara uqobo wathola amandla okukhulelwa esedlulelwe isikhathi, ngokuba wathi ukholekile owethembisayo. Ukholekile owethembisayo. Amen. Lo nkulunkulu, bazalwane, esimkhonzayo ukholekile. Uthembekile, bazalwane. Amen. Akanaso isithunzi sokuphenduka kulento uNkulunkulu asuke ishilo uzokwenza. Haleluya. Amazwi akho uNkulunkulu uyawamela. Lord. uSara esedlulelwe isikhathi wakhulelwa. Amen. Haleluya. Wama ngokukholwa, bazalwane. uSara wathi ngokuba ukholekile othembisayo. Amen. Haleluya. Singama yini nathi, bazalwane, kulonyaka sithi hayi, ukholekile othembisayo, singagudluki noma ngabe iziphi izimo? Akusho ukuthi uSara kadlulanga ezimeni, kodwa wabamba ukusho kwakhe, bazalwane, wathi ukholekile othembisayo. Lord. Haleluya. Wangagudluka ezwini uNkulunkulu alithembisa. Amen. Nangampela kwafezeka njengalokhu uNkulunkulu ekhulumile. Kusazokwenzeka, mntaka baba. Kholwa nguye, kuzokwenzeka. Kholwa nguye, sizoguquka isimo sakho. Lord. Kholwa nguye, izovuleka leminyango. Thank you, Jesus. Asikholwe nguye, kuyenzeka kokholwayo. Amen. Asikholwe nguye, kukho lutho lungenzeke kuye. Uma nje ingqondo yethu sizoyiguqula, bazalwane, bese siyamthemba yena, sithi Inkosi, siyokholwa nguwe, siyobambelela kuwe, siqinisekise ukuthi impela uNkulunkulu kuwe konke kuyenzeka. Amen. Kokholwayo konke kuyenzeka. Haleluya. Lord. uNkulunkulu uthembekile. Kusho ukuthi i-challenge, bazalwane, isele ngakithi, ukuthi siyamkholwa yini uNkulunkulu ezwini lakhe, singabambelela yini kulelizwi laloNkulunkulu esihamba naye, ngoba phela akekho omunye uNkulunkulu esimaziyo, uye yedwa lo nkulunkulu esimi phambi kwakhe namhlanje. Haleluya. Lord. Kubiza ukuthi sikholwe nguye, bazalwane. Amen. Ozayo kuNkulunkulu mele ukukholwa ukuthi ukhona. Mawusukholiwe, bese kunikeza umvuzo njengoba umfunile. Amen. Haleluya. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Haleluya. Amen. Ngicela siye encwadini kaMathewu, uMathewu 21, sifunde kuverse 21. NgokaMathewu 21, sifunde uverse 21. UJesu waphendula wathi kubo, "Ngiqinisile ngithi kini, uma nikholwa ningangabazi, anikwenza kuphela lokhu okwenzeke emkhiwaneni, kodwa noma nithi kulentaba zimbuka uphonseke olwandle, lokho kuyakwenzeka." Hallelujah. Amen. UJesu uthi aniyakwenza okomkhiwane kuphela. Hallelujah. Okusho ukuthi nanoma yini esingayenza sikholwa kuyokwenzeka. Hallelujah. Uthi noma ngabe intaba singakhuluma nayo sithi suka uphonse kolwandle iyolalela. Kodwa kufuna umuntu ozokholwa. Hallelujah. Noma ngabe iyiphi intaba mntakababa ephambi kwakho, kubiza ukuthi ukholwe ukuthi wena ntaba awunamandla. Hallelujah. Uyitshela intaba ephambi kwakho ukuthi intaba suka. Ungangivimbi ngiya kwi-destiny yami. Hallelujah. Uyitshela ukuthi intaba suka ngiye entweni zami uNkulunkulu angibekele zona. Hallelujah. Ulithi izwi laNkulunkulu ko uma sikholwa singangabazi. Hallelujah. Sikholwa bazalwane siqinisekisa sithemba ukuthi izwi likaNkulunkulu lithembekile bazalwane. uNkulunkulu uthi asiyakwenza okomkhiwane kuphela. Yini namhlanje ofuna ukuyisho izokwenzeka ngokukholwa. Hallelujah. Yini namhlanje oyingenele izokwenzeka ngokukholwa. Kulonyaka iziphi izinto ofisa uNkulunkulu akwenzele zona zizokwenzeka uma ukholwa. Hallelujah. Kufuna nje bazalwane sihambe ngakho ukukholwa bazalwane. Ngoba ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Bese lithi uma nikhuleka. Hallelujah. Noma ikuphi eniyakukucela nikholwa kuyokwenzeka. Yes, Lord. Hallelujah. Uyabona bazalwane njengoba siye emkhulekweni sinyukele entabeni. Hallelujah. Kufuna abantu kulonyaka bazokholwa. Hallelujah. Bathi kwanele ngalesi simo. Hallelujah. Kufuneka abantu abacasukile kulonyaka ka2025. Hallelujah. Abazothi angisafuni kwenzeka okwenzeka izolo. Sengifuna uNkulunkulu angenelele ngiyamkholwa kulonyaka. Hallelujah. Ngifuna izimo zami kulonyaka iguquke. Ngifuna izimo zami kulonyaka zibe yilento engiyifunayo. Hallelujah. Kufuna abantu abazothi mabengena kulamagceke kusukela kusasa bazalwane. Hallelujah. Beze benesho ukuthi hayi nongilanda into zami. Ngoba ngiyazi ukuthi uma ngiya kuye ngiyazi ukuthi ukhona. Ngiyazi futhi ukuthi uzongivuza njengokucela kwami. Hallelujah. Uthi uma nikholwa noma yini eniyoyicela siyakuyenzelwa bazalwane. Njengoba sizokhuphuka bazalwane. Sengathi nganosala ngisho yedwa. Uma ufuna ushintsho kulonyaka mntaka baba, sengathi ungavuka njalo ekuseni ukhuphukele kulentaba. Uthi hayi inkosi kokholwayo konke kuyenzeka. Ngokuba kuwe somandla kukho lutho lungenzeke. Nalesi simo Nkosi uzosisusa empilweni yami. Nalomnyango somandla uzowuvula. Kufuneka abantu abeza ngokukholwa bazalwane. Abeza kuNkulunkulu bemethemba ukuthi lonyaka uzoguqula izimo zempilo yami. Ukuthi impilo yami ayisophinde ifane. Kade ukhala mntaka baba nalithuba uNkulunkulu alivulayo. Lokuthi kulonyaka sihambe ngokukholwa. Hallelujah. Lokuthi kulonyaka uma sikholwa konke kuye kuyenzeka. Hallelujah. Bazalwane ngiyanicela kungasali noyedwa. Ngoba kuzokwenzeka. Hallelujah. Kuzokwenzeka bazalwane. Kuzokwenzeka ngeke kuhlule ifasting. Kuzokwenzeka kokholwayo konke kuyenzeka. Amen. Hallelujah. Ngeke kuhlule mntaka baba. Hallelujah. Hamba nje nokholwa uthi hayi lolu suku ngiyalunqoba. uTuesday ngiyawunqoba kuze kube uSunday unqoba ngoba kokholwayo konke kuyenzeka bese mawuza kuye uze ngokukholwa ukuthi hayi inkosi lonyaka usinike wona ukuba inkosi sijabule sithokoze. Hallelujah. Praise the Lord. Ngeke uhluleke mntakababa. Kholwa nguJesu, konke kuye kuyenzeka. Lithi uma sikhuleka noma yini esiyoyicela siyoyenzelwa yona uma sikholwa singangabazi. Haleluya! Njengoba bazalwane sizokhuphukela kule ntaba, singamngabazi uNkulunkulu. Haleluya! Njengoba sizokhuphukela kulamagceke kaNkulunkulu egama lakhe, asingamngabazi bazalwane uNkulunkulu esihamba naye. Asazini ukuthi uzosivuza njengoba sesifikile. Awu, zaze zaguqula izimo zethu ku-2025. Thank you, Lord. Haleluya! Hallelujah. Yaze yashintsha impilo yethu ku-2025. Hey. Saze sawubona umehluko weminyaka. Haleluya! Saze sabona izinto esingakaze siyibone. Yes, Lord. Haleluya! Hallelujah. Kodwa kubiza ukuthi sihambe ngokukholwa. Amen. Simkholwa uNkulunkulu esize kuye. Haleluya! Ukuthi uzokwenza yena. Ushilo. Ushilo. Uzokwenza. Ushilo. Amen. Haleluya! Ushilo yena wathi uzokwenza. Amen. Thina sesibamba ukusho kwakhe. Yes, Lord. Asahlehla saphenduki. Yes, Lord. Asaye emuva bazalwane. Noma yini kulonyaka obuyicabanga izokwenzeka. Ngoba unyaka wama possibilities. Yes, Lord. Unyaka wokwenzeka kwezinto. Unyaka ethe uNkulunkulu noma yini izokwenzeka. Haleluya! Hallelujah. Kungenzeka usuze wachitha amanzi. Walahla ithemba. Haleluya! Amen. Wathi ayikade ngizama. Amen. Ubushode ngokukholwa. Yes, Lord. Ubushode ngokukholwa. Amen. Haleluya! Hallelujah. Kungenzeka impilo yakho isigive uphile ezintweni eziningi. Noma uya endaweni kaNkuluNkulu uya nje. Akuseyona indawo kaNkuluNkulu, sekuyindawo nje. Amen. Kodwa namhlanje ngithi guqula isimo sengqondo yakho. Umbone lo nkulunkulu oze kuyena. Umbone lo nkulunkulu omkhonzayo. Bese uyamkhola ukuthi ukhona phakathi kwethu. And ukhona phakathi kwakho konke okubiza igama lakho. Lord. Uzokwenza yena njengosomandla. Jesus. Haleluya. Hallelujah. UNkulunkulu bazalwane uthi noma sikhuleka noma yini esiyoyicela masikholwa singangabazi. Amen. Uthi uzosenzela. Udingani kulonyaka? Hey, Nkosi yami. Sengathi ngiyayibona le nto enkulu esenhlizweni yakho. Izokwenzeka, kholwa. Sengathi ngiyayibona lezi zinto ofuna iguquke empilweni yakho. Lord. Sengathi uNkulunkulu uyayingenelela lesi simo. Mbone eqala esishintsha isimo sakho. Mbone eqala ewuvula lomnyango. Ngoba konke sikwenza ngokukholwa bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Lento izokwenzeka mntaka baba. Kholwa nguJesu. Kholwa nguJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ngoba konke awubheke umakhelwane umtshele. Awubheke umakhelwane umtshele. Hallelujah. Yes, Lord. Ngoba konke kuyenzeka. Ngoba konke kuyenzeka. Hallelujah. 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 Ngoba konke kuyenzeka. Awaze wamuhle uNkulunkulu. Waze wamuhle uNkulunkulu esimkhonzayo. uNkulunkulu ongehlulwa yilutho. uNkulunkulu wemangaliso. uNkulunkulu okhona. uNkulunkulu ozoba khona kuze kube phakade. Ngoba konke kuye kuyenzeka. Hallelujah. Kuyenzeka. Kuyenzeka. Ubone kulonyaka konke kupossible. Yes, Jesus. Hallelujah. Ubone kulonyaka konke kupossible. Noma ikuphi la ufuna kuya khona, it is possible. Kuzokwenzeka. Ngoba yena ushilo. Hallelujah. Kuzokwenzeka. Ngoba yena ushilo. Hallelujah. Hallelujah. Kuyenzeka. Kuyenzeka handala masaya. Ina namahandolo boshantaya. Ibarahusha indala mahandele. Kuyenzeka. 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 Hallelujah. Kholwa kuJesu. Kholwa kuJesu. Kholwa kuJesu. Konke kuyenzeka, singahlala phansi bazalwane. Konke kuye kuyenzeka. Ushilo ezwini lakhe. Uma singabamba ukusho kwakhe bazalwane, konke kuyenzeka kokholwayo. Ngoba yena ungumlomo ongathethi manga. Hallelujah. Kubiza ukuthi sikholwe nguye. Bangakho abakholwayo namhlanje kuseni? Kuyenzeka. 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 Yes, Lord. Kuyenzeka. Hallelujah. Kuyenzeka. Hallelujah. Kuyenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Praise the Lord. Amen. Uma sikhuleka kuye sikholwa singangabazi, konke kuye kuyenzeka. Amen. Lo mkhuleko esiya kuwona wokwenzeka kwezinto. Amen. Awu, sengifisa ngabe sekusekuseni. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Sengifisa ngabe into zami ziyaqala. Hallelujah. Sengifisa ngabe sengikuwo lo mkhuleko wentaba. Hallelujah. Lathi uNkulunkulu, "Khuphukelana entabeni yami." Hallelujah, ningibize. Lord. Uthi, "Mina ngizoniphendula. Nginibonisa izinto ezinkulu eningazaziyo nezifihlakaleyo." Lord. Siyobiza yena bazalwane ngokukholwa ukupheleleyo bazalwane. Ngathi sengiyawubona umuzi wakho usushintshile. Hey. Sekusula inyembezi zeminyaka. Yes, Lord. Ngathi sengiyayibona indlela yomsebenzi wakhe isishintshile. Ngathi sengiyambona uNkulunkulu ekuvulela umnyango kulonyaka. Uthi, "Hayi, nami kuze ngisebenze kulonyaka." Ngoba kuye konke kuyenzeka. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Icela siye ezwini, incwadi uNumeri 13. uNumeri 13 uverse 30. uCaleb wabathulisa abantu wathi kuMose, "Siyakwenyuka impela silidle, akungabazeki ukuthi siza kulinqoba." Hallelujah. Amen. Le ndaba siyayazi bazalwane, uma uMose ethuma inhloli ukuba ziyohlola izwe uNkulunkulu abathembise lona. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu babe 12 wabathuma babayongena ezweni. Mabefika nangampela balihlola, balibona. Hallelujah. Amen. Base bebuyisa umbiko, bewubuyisa kuMoses bazalwane. Hallelujah. Uma bewuletha lizwi, lithi izwi kaNkulunkulu abayishumi bakhuluma njengokubona kwamehlo. Hallelujah. Bathi izwe linzima, lidla baphila kulo. Bathi izwe linabantu bezimpi. Bathi izwe limbi, akukho umuntu ongaphila kuleli yazwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kwase kusukuma uCaleb bazalwane. uCaleb usukuma ngokusho kukaNkuluNkulu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uthe, "Ngininikile izwe, hambani lidle." Amen. Hallelujah. Amen. uCaleb mayesukuma ethulisa inhlangano, uthi, hayi, ngicela ungiphindela leli verse. Hallelujah. uCaleb wabathulisa abantu wathi kuMose, "Siyakwenyuka impela silidle, akungabazeki ukuthi siza kulinqoba." Hallelujah. Amen. uCaleb noma ubonile umbiko abawushoyo. Kodwa yena uhamba ngokusho kaNkuluNkulu. Amen. Ukuthi uNkulunkulu akukhulumile uzokwenza. Lord. Hallelujah. Bathi bekhuluma izinto ezinegative, uCaleb wathi, "Ayizwe lisifanele." Hallelujah. Izwe sifanele ukungena kulo. Lo nyaka ka25 usifanele. Sifanele ukungena kuwo. Yes, Lord. Unyaka usifanele ukuba siphumelele kuwo. Yes, Jesus. Kufanele izinto zethu zenzeke kuwo. Hallelujah. Ngoba lo nyaka uNkulunkulu usinikile wona. Amen. Ukuba kuwo sijabule sithokoze. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. uCaleb wakhuluma into enegative njengokubona kwamehlo. Ubona kanjani lo nyaka? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ubona kanjani lo nyaka? Ungawuqhathanisi nedlule. Yeah. Hallelujah. Amen. Unyaka omusha, unyaka wokwenzeka kwezinto. Yeah. Hallelujah. Amen. Unyaka wempumelelo, unyaka wokunqoba. Hallelujah. Unyaka wokuvuleka kwezinto, bazalwane, empilweni zethu. Yes, Lord. Uthi uCaleb, hayi nowayithulisa inhlangano. Yeah. Wathi izwe lihle. Yeah. Sifanele ukungena kulo silidle. Yeah. Ngoba wayebamba ukusho kukaNkuluNkulu. Wayebambe amazwi athi uNkulunkulu, "Ngininikile, hambani ezweni eligcwele ubisi noju." Amen. Uthi mayethula uthi impela linobisi noju. Yeah. Sifanele ukungena kulo siphile. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Endaweni yaseMelmoth sifanele ukudla kuyo. Sifanele ukungena kuyo siphile. Le ndawo uNkulunkulu sinikile yona nakulonyaka. Ukuba amagama ethu aphakanyiswe kuyo. Ukuba izinto zethu ziphumelele kuyo. Ukuba konke sikufisayo ngokukholwa kuzokwenzeka. Sikhona kule ndawo. Hallelujah. Sikhona, bazalwane, emthonjaneni. Lord. uNkulunkulu uzolanda izinto kude asinikeze silapha. Ngoba konke kuye kuyenzeka kokholwayo. Sengathi ungaqala ubuka amathuba khona la eMelmoth. Hallelujah. Amen. Ungabe usafuna kude, buka khona la eMelmoth, uthi, "Hayi, kungenzeka lokhu. Nalokhuyana kungenzeka." Amen. Ngoba kokholwayo konke kuyenzeka. Yes, Lord. Akubizi ukuthi ushintshe indawo, kodwa kubiza ukuthi ukholwe kuleyo ndawo kuyona. Amen. Bese uNkulunkulu enza ummangaliso. Amen. Kade uyigxeka iMelmoth. Hallelujah. Kade uthi iMelmoth ayinalutho, izokwenzela izinto ezinkulu. Yeah. Izokumangaza kulonyaka. Amen. Hallelujah. Amen. Izokumangaza kulonyaka. Yes, Lord. Hallelujah. Kuyonyuka amaholo, kwenzeka izinto ezimangalisayo. Amen. Ukhona emthonjaneni, the seat of the Lord. Hallelujah. Uyovula ibhizinisi lakho ukhona emthonjaneni. Amen. Liyo excel, akukho lutho liyolivimba. Hallelujah. Ngoba konke kuyenzeka kokholwayo. Akushiwo ukuthi kuyokwenzeka mawusuku yeGoli noma usuku yeThekwini, ula ukhona. Kholwa ngoJesu. Amen. Konke kuyenzeka. Hallelujah. uCaleb wasukuma wayithulisa inhlangano. Wathi izwe lihle, lifanele impela kuba singene kulo. Yes, Lord. Wakhuluma ukukholwa, waphambana nesimo. Amen. Hallelujah. Waphambana nesimo abantu abasichazayo. Ngoba kulonyaka kubiza ukuthi siphambane nezimo. Singakhulumi into isimo esiyiso. Kodwa sikhulume, bazalwane, ngokukholwa. Ukuthi hayi, lokhu kuyenzeka noma ngabe kubukeka ku impossible. Hallelujah. Kodwa sikholwe ukuthi hayi, lokhu kuyenzeka, sekwenzekile. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abazohamba kanjalo kulonyaka. Amen. Abazohamba ngokukholwa. Hallelujah. Cela ungifundela uNumeri 14 uverse 6 kuya ku 9. Numeri 14 verse 6 kuya ku 9. uJoshua indodana kaNuni noCaleb indodana kaJefune ababephakathi kwalabo ababeyohlola izwe bakrebhula izingubo zabo, bathi kulo lonke ibandla labantu bakwaIsrayeli, "Izwe esadabula kulo silihlola liyizwe elihle kakhulu. Uma uSimakade esithanda, uyakusingenisa kuleli lizwe. Futhi uyakusinika lona, liyizwe elichichima ubisi noju. Hallelujah. Amen. Baphikisana nesimo. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Bathi uma sithembela kuSimakade, lelizwe liyosithelela izithelo ezifanele. Amen. Uma simkhola uNkulunkulu, kulelizwe siyophila kahle. Kulelizwe siyodla uju nobisi. Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Kulonyaka, bazalwane, uqala asihambeni ngokukholwa. Asiphambanene nezimo, bazalwane. Noma yini ezofika ikuphazamise, noma abe report ithini, kodwa kubiza ukuthi uphambane nesimo. Lord. Uthi, "Hayi uNkulunkulu, ngiyazi ukuthi wena ukhona." Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyazi ukuthi wena uNkulunkulu uzokwenza. Yes, Lord. Ngoba wena uNkulunkulu uthembekile. Thank you, Jesus. Wena uNkulunkulu akukho kukwehlulayo. Amen. Ngoba uNkulunkulu, bazalwane, okholekile. Amen. Ukholekile uNkulunkulu esimkhonzayo. Sisazokhuphukela kule ntaba, bazalwane. Ngiyafisa ukuthi kungasali noyedwa kulonyaka. Hallelujah. Ngiyafisa nje namhlanje uqala uactivate ingqondo yakho, uthi, "Hayi, ngizomkhonza." Hallelujah. Uthi, "Hayi, ngizokhuphuka entabeni yakhe. Ngizoya ngiyokhuleka kuNkulunkulu ophilayo." Amen. Ngoba ngiyazi ukuthi konke kuyenzeka. Ungasoli umuntu uma kuphela unyaka. Ungagxeki umuntu uma kuphela unyaka. Konke, bazalwane, kusezandleni zethu. Kubiza ukuthi thina, bazalwane, sikholwe. Hallelujah. Kubiza ukuthi thina, bazalwane, simkholwe lo nkulunkulu esiphambi kwakhe. Siyamkholwa ngempela na? Siyamkholwa ngempela na? Asihambeni ngalawo mandla. Amen. Ekhaya okulo phambana nezimo. Ngenzeka kusewuJanuary, awuboni kahle, phambana nezimo. Yes, Lord. Uthi, "Hayi, kuyenzeka, kuyaphumelela." Amen. Akuvimbeki lutho. Ngenzeka emsebenzini kunezixakaxaka, uthi, "Hayi, kuyalunga, konke kuyenzeka." Amen. OJoshua benoCaleb baphambana nesimo, bakhuluma ngendlela ehlukile kunereport eyayikhulunywa abantu benyama. Uma sihamba ngokukholwa, qala namhlanje uyokhuluma izinto ezihlukile. Ungahambi ngokubona, ngoba lithi asihambi ngokubona, kodwa sihamba ngokukholwa. Konke kuyenzeka.